Kumríksupodung, ngok amin Manoj Kumar Pegu, ngo Bangalore TMPK lok president, réngam appílopé ngo kumpasupodung, ngok Bangalore Mising réngam appílopé kumpasupodung, appílopé. Dokko okom modum tok duné ngoluk Mising réngam no appílopé kumpasupodung. Siyumké ngok lupanam sok bikoitu hoise réngam appíngai kindupé ngolu iman bosor dhori kini iyat Bangalore asu, lupa luyemílo ngolu 20 bosor ko idung, akhire 10 bosor ko idung, akhire 3 bosor ko idung, akhire 5 bosor ko idung. Dok légangé réngam, jitu neki ngoluk Bangalore so duné takam kídí sé ngolukké problem atíla gídung. Apéné din kídí soin atíl gídung, gíné din kídí sin angkabung. Dok légangé ngo sémmopé noluk kolopé kumpadung. Ngolu réngam Bangalore so ngolu gídung, poisang komai kolo, ngolukké annap bodung, nengom mangédung, appíngédung okom télé. Appíngai kinsupanamé. Édémípé, supak, jitu neki eneka problem ngolukké sistil duné sé Bangalore so. Ngoluk okom tokké hop gíla konéngé ba koué. Jeniba lupa luyemílo konéngé so gíla. Jitu neki annap bom kinmapé, kinmomapé so gíla. Oinu tanilo ba oinu kolo ngoluk Misingé konéng kídí sé. Jitu na living relationship lo dunggela. Eneka problem sristi kori ase je, yamporo buluk annap bom kinmomapé, sékom sin kinmomapé. So Bangalore so dung. Dudak pisot yamporopé ngolu problem na enten na ba sékai kinam ko angkang, sékai hospital lo dung, sékai sidung, sé problem kídí sém, ngolung so Bangalore TMPK, ngoluk Bangalore bangké agomké bang, BMS ngolu dém kasi mosil dung. Jate nolum appíngém ngo lupadung. Lupa luyemílo, mélokké, siné koné dé Lakhimpur bokkai. Enekai problem ngo lupamang kintu sikabong. Kintu lupanampé duk kosto kokki ngo lupanam poridung. Karon sé problem sé dinok dine soli lagidung sido. Sémpin problem ati lagidung, sékai annap bom lupasumapé Bangalore so konéng ké gegela. Oinu kolo dunggel, living relationship lo dunggela. Kangkanpé ager ko germa pigela. Just enjoy émna dunggela, annap bom kinmomapé dunggela. So, eneka problem tu create kori ase. Mélokké siné dé koné dé beserai ko lupamang gom ludung. Bíkké anna budé kinmang Bangalore so dung émna. Jitu neki ko ko aipé méla. So Bangalore so gíla dung, kodok lédul dung. Kintu kodok lédul dudak pisot bíkké bemar koi ala sidung. Bemar adak pisot koné dé sipakkang. Koné sipakdak logole kune iyar responsibility lobo? Responsibility dém ladung ngoluk Bangalore TMPK ba ngoluk oinu hongoton kídí dé ho laldung. Sé agom kídí sém ngok okom modum tok duné ngokké ané abu tatoi ayo noluk kolopé kumpadanna kumdung, jate nolu okom tokké Bangalore sopé ba outside sopé gímolíyém gímoné tani kídí dém ba gíné konéng kídí dém kangkanpé nolu gímogela, jitu neki ngolu Bangalore sé TMPK dung ba eta oinu hongotone dung buluk logodo correspondent gela. Kangkanpé lubisugela ngolukké édémpé oméko gídak, kangkanpé nolu kasi mosi bilang, inquiry bilang, émnam process ko lubipé lage ngoluk Bangalore ém, ngoluk Bangalore sok duné hongotonem, dokké nolum supak kolokké ngokké okom modum tok duné ngokké annap bom appíngém ngo kumpadanna ludung, supak kolokké kinsula abongka réngama, ngoluk Mising konéngém bahirop gímoyémílo ba Bangalore sopé ba ngolukké Bangalore sé TMPK dung, agomké bangé dung, BMS dung, upak Tamil Nadu téin ngolukké TMPK lenkabong, Aru oinu jagalo ngoluké TMPK supakpé Hyderabad télésin lendubong. Dak pisot nolu jate ommangém Okhom dokké bahirropé ba Bangalore pé, Hyderabad pé, Chennai pé gímoyé mílo, nolu jate mémurko mémapé ngoluk Bangalore TMPK ém agom kébangém ba BMSM ngoluk jitu neki hongothon sok netritto lan duné leader kídídém alosona gela ngokké omédé Bangalore pé gíkang ba Chennai pé gíkang, Hyderabad pé gíkang, nolu ajjoko kasi mosi bilang ba ngolum report ko bilang, ngokké omédé Bangalore pé gídak, Chennai pé gídak, édém édémpé nolu inquiry bilangka émgela pang nolu Bangalore pé, Chennai pé, Hyderabad pé nolu réngama mélíglangka. Odokké bina nolu ommangé métér métér la mélíg yoka. Karon mélokké case tu eneka hoise, mélok siné koné dé, Lakhimpur bok siné koné dé, enekai hoise, bí Guwahati dungai. Guwahati dunggela bí Bangalore so ngoluk Mising ko ungko Bangalore so dungai. Bínyik annyi dé mobile lokki luposugel aipé méngka munsugela Bangalore sopé gítok dung. Gítok juar pisot bíkké anna bosin koné dok anna bosin kinmang, bulu kinna dung Guwahati tí dung émna Guwahati tolo. Kintu édém lubisumang. Jate nolu ommangém, ommém, bíro bírmangém okol méla, okolo dudak gomsin nolu bulum jugajug gela kangkanpé tattoka, omma awa okolo dun nolu kangkanpé lubisutoka, nolu édémpé duyoka, kangkanpé agerko gertoka, location ém nolu kinnangka oko jaga duji, sé agom kídísém nolu. Ngokké okom monum tok duné anna bu, tato yayo appíngém ngo kumpa danna ludung eksor danna, jate nolu ommangém bahirro mélígyémílo, kangkanpé nolu tatgela mélíglangka, jitu neki supak Bangalore sé TMPK. Guys, doyidém tattoibo pora ngoluké Bangalore bokké TMPK lokké president sok agom sém. Ngolu appíng monojugla sé message sém ngolu tatpénamé. Karon sé ngoluk notun projonmo ngoluk bíro bírmang kírí sém kinmopénamé, odok légang ngo sé video sém bonaitak. Guys, kapé katon appíngé, bíro bírma lopé aru nok ajona lopé mane ekbar ekbar ko share bilang.